A unu terzu 'e su camminu de sa vida mia mi seu agatau in mesu a su mudregu e a sa modditzi. Ca s'ispiratzioni po custa poesia est arribada a tradimentu a mengianeddu chitzi chitzi. Fullia cun su satu de dominigu festivu mi pigat totu a unu tratu unu problema digestivu. At essi po s'acua frida e sa pruna callenti chi cumentzat a m'imprillutziri po is dolorosus mùssius sa brenti. E mi seu apatau caghendi asuta 'e mata 'e figumurra sudendi a pibionis e acarixendimiddi sa cugurra. E atru che cummedia divina de Dante de Alighieri, su culu prenu 'e ispina ca no portau paperi. E chi ddi apu pediu sa dirita via, po sa musca no fiat aici, ca mi sighiat sa scia. E po cussus chi cumenti a mei ant biviu sa propria situatzioni, at essi prus facili a mi crei, cumenti a su binticincu abrili, una liberatzioni. E su paragoni risultat esagerau, ma is penas de s'inferru cussu mengianu apu passau.